Corner kick efinyana iOrlando Pirates basingena kususo ama28. Phakanyisiwe le corner kick nalithuba kwakhona Mohawu betheke emadodeni lo bhola kodwa icenga lo bhola umfuko engefaka phakathi eyibambi Pirates ebeka ematheni ubuhlungu amaJoje Pirates Kumpokazi lona mdlalo wakhe wesibili second game first goal nemadoda ufuna ubhabha ngokamaJoje abhabhayo umbekezele Mpokazi ubufukenge uRia uthi ikholelwa lento kona kick yashiwa ibhola umuHankotha yanyathelwa enyaweni lakhe yaphakanyiswa ngobufukenge la bhola yabethwa ngenhloko ibamba ngamadolo lo bhola wakhulula ngeqina lakhe lasekhohla kabangaka wayithatha wayibeka ngaphakathi emnatheni zatshintsha izinto e-Old Peter Mokaba Stadium uqhathile waluma ngezansi wayisika ngecala lenyawo uRicardo Goss ubanjwe wema nje akangakwazi